Tāvana, mai ʻō nei atu tō tāua parau hopeʻa, ʻua hoʻi mai ʻoe nā te fenua nō Cracovie, te tahi parau ʻāpī ʻoaʻoa tā te fenua i faʻaroʻo. Parau mai na ʻoe te tahi mau manaʻo tō ʻoe, tō ʻoe faʻaroʻo, ʻua tae te hora, teie taua taime ra, ʻua tāpaʻohia tō tātou fenua. E nehenehe e parau e ʻoaʻoa i te rahi, nā mua e haʻamāuruuru i te Atua, te hōroʻaraʻa mai i teie rē nā tātou, te tāpaʻoraʻa i te marae tō tātou i roto i te pū UNESCO. E ʻite mai ʻoutou e 12 matahiti i teie taime, teie matahiti, tō tātou haʻaraʻa mai nā roto i teie nei tuatāpapa i teie nei haʻatāpaʻoraʻa, nō te mea nei te mea ʻōhie, tātou, ʻua reva matahiti mai ra nei, ʻua reva mātou i Farāni, nō te hohoraʻa ia rātou, e fāriʻi ia rātou i teie nei ʻōpuaraʻa tā tātou, nō te mea, teie hinaʻaro e haʻamāuruuru i te peretiteni te hau fenua, Édouard Fritch, te faʻatere hau here moana, tae noa atu i te pū nō te hiroʻa tumu o te fenua, ia Hiriata rāua Francis, e tae noa atu i te mau mero atoʻa i roto i tā rātou mau pupu e rave nei tā tātou ʻohipa, mau piha atoʻa te hau fenua, rātou tei ʻāmui atoʻa mai nō teie nei tāpura ʻohipa, terā faʻatere hau, terā faʻatere hau, ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tomitāuatea, te mau tāʻatiraʻa, nā Papa Evaʻau, Papa Marehau mā, tae noa atu te mau feiā ʻāpī, te mau tāʻatiraʻa, tei ʻāmui mai te huiraʻatira, tei ʻāmui mai teie nei tāpura ʻohipa, e teie taime ʻua tae tātou i te hopeʻa. Parau mau, i roto i te mau matahiti haere mai, ʻumeʻume te mau manaʻo, e mai te reira hoʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai ra hoʻi te ʻore māramarama, tē vai ra te hinaʻaro faʻahohonu atu ai te reira, tō rātou manaʻonaʻoraʻa, ʻeiaha nā roto i te tāpaʻoraʻa e riro atu tō rātou fenua, e ʻua haʻamāramaramahia i te reira vāhi, ʻua pauroa mai te expert nō te ICOMOS, ʻua pauroa mai te mau tiʻa piti hepetoma nā Farāni, tonohia mai paʻi conseil technique, nō te hiroʻa tumu o te fenua, nō te haere mai e toru teie tāpura ʻohipa. E i terā tāpati te hora 12, 11, 12, terā taime, i te taime tuatāpapa i tō tātou parau, nō te mea hōʻē hepetoma mātou i Cracovie, i fenua Polonia, e i terā tāpati, e avatea i te hora 11, 12, i tae mai tā tātou nei tuhaʻa, nō te tuatāpapa i te parau nō tō tātou nei marae, e nehenehe e parau e haruharu te ʻāʻau, nō te mea, nā teie 21 fenua, rātou tei tiʻa mai, nā rātou e rave i te parau faʻaotiraʻa. Terā rā, nehenehe hoʻi e haʻapāpū ia ʻoe, rātou pauroa tei hōroʻa i tō rātou manaʻo, ʻaita hōʻē manaʻo e pātoʻi aʻe. ʻUa turu rātou i tā tātou ʻōpuaraʻa, mai te manaʻo mātāmua tae noa atu i te hopeʻa, e nā te reira i faʻaʻoaʻoa ia mātou. I roto i te ʻōrero a tō tātou nei peretiteni, faʻatere i tō tātou nei fenua, putapū tō mātou ʻāʻau, nō te mea, teie rē tei hōroʻahia mai, e natura ïa ʻo tātou nei Pōrīnetia nei, tei fānaʻo, tei ʻite, te ao tāʻatoʻa nei, ʻua hau paha te 150, 147 mau fenua, tei ʻāmui mai i teie mahana, ʻo rātou e tei ʻite tō tātou marae Taputapuātea, e mai te parau ra, ʻeiaha nō Taputapuātea, te fānaʻo, ʻo Pōrīnetia tāʻatoʻa, nō te mea, haere mai te mau rātere, haere mai rātou i ʻō i Tahiti, faʻaea tau mahana, haere te mau motu, hou tae roa mai iō tātou nei. Nō reira, terā te vāhi fānaʻo nō tātou. I teie taime, e riro tātou e ʻohipa i terā taime, ʻua ineine ānei tātou nō te fāriʻi rātou, tā tātou mau ʻohipa faʻaʻite rātou, ʻua ineine rātou nō te faʻataʻoto ia rātou iō tātou nei, e aha te mau tahiʻa tā tātou e hōroʻa nā rātou, e nō te vāhi nō te haʻamātaʻitaʻi. Terā te ʻohipa tātou i te haʻamataraʻa i teie mahana, tā tātou nei tāpura ʻohipa. Nā vai te ʻāʻau te tāpura ʻohipa, i te parau nō te pāhonoraʻa i te mau hiaʻai. E tūtava te COJES nō te faʻanahoraʻa. E, tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ruru tā te faʻatere hau parau mai, e ruru ʻōna i te faʻatere hau ia nō te peʻau rātere, ia Nicole Bouteau, faʻatere hau nō te peʻau nō te paturaʻa, nō te mea tē vai ra te mau tāpura ʻohipa, ʻia ineine, ʻia tae mai te mau rātere, nā hea te arataʻiraʻa ia rātou, tātou iho, tō tātou i nei Taputapuātea, i Raʻiātea nei, mau feiā nō te arataʻi rātou, parau tātou paʻi guide touristique, ʻua ineine rātou, ʻia parau hōʻē ā parau, ʻia mea e tātaʻitahi, mea e tātaʻitahi, haere haʻamātaʻitaʻi, i te ʻoto nā roto i te mahana, tā rāveʻa o te reva, nā roto i te mau rāveʻa o te reva i te mahana, ʻia haere mai te mau rātere, ʻia pata rātou i tā rātou hōhoʻa, e haru atoʻa iō rātou, nā roto i te faʻanahoraʻa internet, te wifi, terā te vāhi faufaʻa roa i te mahana, ʻia pata nei rātou i tō tātou hōhoʻa i Taputapuātea, te reira taime, ʻua tae atu iō rātou i tō rātou manaʻo fenua. Tāvana, ʻua tae ʻoe i Cracovie, e aha te mau faʻanahoraʻa tā ʻoe i mātaʻitaʻi i nā ʻō, nehenehe paʻi e tāua e parau e ʻapo mai tāua te reira mau mea ʻāpī tā ʻoe i ʻite mai, nō te faʻaʻohiparaʻa i nei iō tātou nei? E, te fenua Cracovie, tē vai ra te mau vāhi, ʻua tāpaʻohia rātou i te vāhi UNESCO, te parau nō te mau fare pure rarahi, te parau ānei nō niʻa i te tahi mau vāhi tā rātou i faʻatāpaʻo, ʻua ʻite te faufaʻa rave rahi mau rātere e haere mai, i te parau ra te tāvana nō Cracovie, e te tāpaʻoraʻahia te tahi mau pū, mau vāhi i Cracovie, Nā te reira e ʻume mai te mau rātere, tāna e parau mai ra tāvana, e au ʻoe faʻaitoito i tō ʻoutou fenua, e te peretiteni te hau fenua, faʻaitoito ʻoutou i te reira taime, nō te fāriʻiraʻa i te mau paʻe rātere, ʻeiaha paʻi rātou e haere noa mai nō te pārahi noa, profiter nō te haʻamātaʻitaʻi ia rātou i te reira taime.